Yeah. I ke wena Timothy. Please mamgwefu man khawuze man sincedisane man. Kaloku mna ndila old school. Ela old school ayisithi ivangeli elakudala elasikhulula esonweni ivangeli elakudala elasikhulula esonweni ivangeli elakudala ivangeli elakudala elasikhulula elakudala elasikhulula esonweni ivangeli elakudala elasikhulula esonweni ivangeli elakudala elasikhulula esonweni elasikhulula esonweni ivangeli elakudala elasikhulula esonweni. Mandibulise kubantu bonke abalapha. Kumnandi balapha. It's good to be here. Ndebe jika ke ndizama ukuqinisa ngoba ke indawo ezinjena ke ubama phambili akukho lula bazalwane bami. Kodwa ke uNkosi inguncedi. Iyakwazi ukuthi besisikhokele ebomini bakho ukunika amandla ukwazi ukuthi kuvezele into ofuna ukuyithethile. Amen. Ndibulise kuBishop abalapha, abavangeli abalapha, abefundisi nabazalwane, all protocol observe, omama notata, ulutsha olukhoyo ngegama elihle lomshwana uJesu Kristu. Amen. Namhlanje silapha size kule couple ke ndijowe kahle ibukeke inhle ndiphayani ngoba ngimsondela manje soyibona kahle anisebahle kumnandi basenkosini ngendlela nandibone kuye kwa before ndisanibona nibahle nangoku enyakhazimla ngenxa yothando likaThixo ngoba nikuye nje naye uhlale kuyo yonke imizamo yobombini kuba nayo indlela ayivezayo yokuba nikwazi ukuphila ngokwasenkosini. Amen. Bazalwane bami,
andihamba ndedwa. I have my better half. Yeah. Nditsho nditata. I have my better half beside me. Unkosikazi lo. Lisotshokazi eli. NgowakwaMphothulu. Nguyandisa igama. Mna ndinguThobeko ngowakwaNkewu ngumCwerha isiduko. Inkosi indithandile bazalwane. Inkosi indithandile yandiblessa ngonkosikazi onjengalo ndinaye apha. Salizwa ngamadodana amabini. Omnye ka-2005 omnye ka-2015. uYesu umhle. Zithi izibhalo, whoever finds a wife finds in favor in God. uThixo uyabonelela bawucengana. Bawucengana uThixo uyabonelela. Ndisitsho nje andifuni ulithatha eliqonge libele lethu. Ndimenyiwe mna kuthiwa mandizothetha njengesihlobo. Whoever finds a wife tata ufumene ifavor uNkulunkulu. Ukubonelelo uThixo ngonkosikazi. Njengoba ephendlini uyinhloko nje uzungalibala uzigwagwise. Unenhloko engaphezulu kwaleya yakho phendlini nje buphethe nje pha. uThixo uqobo lwakhe. Ngoba yonke imiyalelo othi uyive kuThixo uye uhlale phansi nonkosikazi uthi unkosikazi ngibasenza ngolhlobo ngoku. Ngoba ngoku ndibona ngolhlobo ngoku. Indoda ethembekileyo eloyal kuThixo ihamba indlela ezilungileyo. Ubawo uhlala unaye ngamaxesha onke. Uyikhusela ezintweni zonke. Amen bazalwane. Sikhulile noba ucengani. Sizama nje uba ngathi ndifumana level noThemba. Ba esiphondo. Esiphondo singabamelwane sikhula kunye. Yabona uThemba wena ebengumntu. Usengumntu nangoma ndithi mangithethe ngebhasi. Ungumntu othi xa usondele kuyincokola nayo ufuna ummamela more. Because yonke into ayithethayo uthi ngqo. And unecebo ehleli nje into ba zikhona izinto azibonayo thina esingazibonisi singabatshana bakhe ngela xesha. Sikhomba man, there's something that is installed kule ndoda thina esingayaziyo. Ndibulela abazali bakhe. Mamcengani nako ndiyambona pha. Molo mawucengani. Ndibulele ubona nomama. Umama wonkosikazi katata umfundisi. Ndibulele molo mama ndibulele egameni likaYesu Kristu yethu. Amen. Uba ucengani ngoko wayifumana le ndoda ezala umntana oyindodana. Kwathiwa igama lakhe uba nguThemba. And ke ngoku sinalaa nto thina noba kwakudala amagama ayethathiywa abantu abengavela athiywe nje umntana. Ebethiywa igama libe nentsingiselo. I'm sure uba ucengani uba usikhoma ebezixelela uba jonga apha lithemba lelikhaya ili. Ndimile ngalo mfana. Wazibona naye into yoba tshini andindodwanga kule ndlu. Singamadoda sibabini ngoku. Ndithandile indlela uba umfundisi aziphethe ngayo. Sisakhula ibingumntu osoloko efocus. And ibingumntu ebengazithandi incoko ezingakhulisiyo. Incoko ezingelolutho. Incoko ezisa endaweni ezingalunganga. Along the way ekhuleni kwethu siye safunda. Saphangela. Ndikhumbula there was time ngoba echaza apha indaba zejob ebesithi ayifumane iphele imnqabele. Aphinda ayifumane iphinde ibele imnqabele. Ndisaphangela eCostin Walk kwenye ivenkile ethengisa impahla. Phayana ngoDisemba bekuba hectic bebhizi kakhulu so bendindodwa. Umuntu wayephethela xa sesifuna uncedisa. Tata ndinaye umuntu endimaziyo. What no bring along uzanayo. So ndamxelela pha kuyendlini. Dala indoda ngeli xesha usahleliyo takundikhaphe man siye phayana. At least noku uzafumana amaqataqata naphayana. And then ke ngoku siphayana nje besisebenza as salesperson like sithengisa impahla. Se clothing shop, menswear. Now simile pasilindele customers mana ngongena ke. Ibona indoda leya kuthi ihleli nje ime
yacinga deep incingane zayo ndithi kaloku ndoda masiseve kaloku masiseve sikhololondo apha. Athi umlungu lo besiphethe athi mani khathethele lo mntu wakho mani utheni kakumxelele dani uba uzothini apha. Ndajonga ndaqonda mani ndiyamazi uThemba ngoba engamazi yena. uThemba is a person always esezingcingeni and ingcinga ezi zinto eziphuhlileyo. Uzawunixelela kumo ngezinto ebezenze kwintlanganiso ebezithile neendibano ezithile. Ndiqonda man there's something in this man. Le ndawo akuyo ngoku as a self person ayiyo ndawo yakhe le. uThemba sees a bigger picture. Ufuna uba phakathi kwabantu, ufuna uba phakathi kwe-community. Esikhula njena ke intshumayelo biyinto yakhe. Ibesithi noba uyahamba besipondo uhlenyuka ukuphethe iBhayibhile uhamba isizwe lenkosi. Amen. Ebeyikhuthalele usayikhuthalele nangoku. Indoda ethembe inkosi le. Umgcoko kaThixo lo. Kwathiwa hayi ngoku ungumfundisi zandiyothuke. I see it coming ngoba ikhona into installwe kule ndoda. Namhlanje silapha so celebrate 20 years yabo bekunye nonkosikazi wami. Sayibulela kakhulu mfundisi wami. Ndlela eniphethene ngayo, ndlela enithandana ngayo, inkqubo eniyenzayo endlini indenze nam that look through into bathini. This is my role model. Ndibona something apha kunto ba uyindoda kaNkulunkulu and uyindoda ongozenza izinto eziphambukileyo. Usoloko uthe tse. Amen bazalwane. uThemba ibingumntu osoloko xa sihleli singabatshana sikhula nje uyawusinika ingcebiso, izinto ezakhayo njalo njalo. Yamthanda ubawo because wenza into ba makube khona yena abaphakathi kwethu nje besikhula nje bone something apha kuyo into ba no man, this guy unenjongo kakhulu ukuhambisa ilizwi kaThixo and unenjongo yoba ngaze i-community ingabe ihleli ngendlela eyiyo. Kwamaxesha bekumane kuvula inkonzo kwi-area zethu ushunyayelwe awusi uThemba phana. Ndibona into yoba no man, I wish to be displaced ezinyaweni zakhe nam ndihambe le ndlela. Kwizinto ezenzekileyo ezimehleleyo njengebechazile apho ndaqonda mani unyathele kwezinye indawo bendizazithetha nayo ngoku ingathi uyandivile undicishile. Nkosi yam ndizawuthetha ngantoni ngoku apha mna? Ndakhumbula ibali likaJobhi eBhayibhileni bazalwane. uJobhi inceku umthandiso kaThixo, indoda so faithful emthembileyo bawo. uSathane kuhamba hambeni ubuza kuYehova noba bawo umjonga umqalile na umkhonazana wakho uJobhi intoba ekuthembe kangaka na what no uthembile la ndoda 100% fully futhi ndiyayazi intoba indithembile. Uthi ngaske uthathe nje okanakho uzokubona umthembe kangakanani na. Athu uba wamnika imandate wathi no ungenza loo nto ufuna uyenza kuJobhi but please isoul yakhe keep it for me because kaloku ndim umdali wakhe, wena kunanto kwenza nesoul yakhe. Zenzekile izinto kuJobhi ezibuhlungu zimehlela kodwa he never gave up on the Lord. Ebambelele enkosini. Uba uCengani umkhumbuza elo bali ngoba zonke izinto bezisenzeka kuye inkosi was there and he never turned back on him. Kwimingcwabo kwizinto zonke bezimehlela I'll be surprised also ba iseyile ndoda econductor umfihlo kwipain enjena because if I were me mna I would just die. And nito ndiyithandileyo kuye ngoku kuculwa apha ethetha yazi ngosisakhula sasikhuliswa kuthiwe buhlelwe yinto ethile especially xa uyindodana. Indoda ayikhali ke ndoda noba usengcingweni ithi cwapha iba nesigqubu
ayafa amadoda kungalili. Banivumele odade balapha. Xa usencingweni utya kwezi jikele nje erumini noba abantwana ujikele nje phaya xa usigqika uthi akho nto mani bendizicingela nje into yam. Akho nto ndikhona nje into nje indoda xa isencingweni iyazibika kuNkulunkulu. Xa kufikele ixesha uba mayilile iyalila. That thing is the pain. Iyayithoba ipain yakho onayo, intlungu onayo iyayithoba ngokuthi ulile. Masisuke and fade away kulaa nto yethu sithi hayi indoda ayikhali, because ke there are things ezenzekayo ngoku. Abantu siyababona beyemka nazi-depressions because they don't want to talk. Le indima ke ngoku uba uCengani uyithembile Nkosi, uyithembe in a way that nakwesi sihlandlo uThixo senathi. WayenguThixo ekho mandulo, usekhona namhlanje, usezaba khona nakwityeli zayo. uSathane ebecimba ustola some things ithemba ebenazo, uThixo wazirestore back. Kwijeni yakhe wamsikelela kakhulu nangaphezulu, kwijeni ebenayo yobuhlungu nepain, uThixo uyibuyekezile. Amen. Bawusikhoma ndithanda ubustrong obubakho. Ustrong dad, ustrong baba kuzo zonke izinto. uThixo ukhona emthethweni. Siyamthanda katata ngalo lonke ixesha, sibulela sithembe kuye. Bazalwane bam, sithi xa sihleli nonkosikazi phaa sithi sizawuthetha ngejeni yabo bobabini. Into yoba siza kohlulelana, mna ndizawuthetha more likely ngotata, yena uzawuthetha more likely ngomama, ngoba ke oomama bayakwazi uhlangana kule mihlangano yabo nemigalelo neentoni yonke laa. Ootata abazihambe ezandima, ngoku yena wazi more likely ngomama. Ningathi mhlawumbi ndiyacalucalula bandithi tata qho umama wayengandifeki utata. No, my better half. Ubawo wathi kaloku wandibiza ngonkosikazi esithi ungayindoda ngelaa xesha sasiyalwa phaa, but awuzophelela ungakhambi kazibonisi wanonkosikazi wanabantwana. Ningathi ke xa ningekatshati singabanye bethu abalapha nithi hayi mani ayikho into ethethayo. Inyani, uba ube nalo ithuba, do something, make a change. Amen bazalwane. My better half uzawuthetha ngoku, ndizawunikela kuye. Enkosi bazalwane. All right dad. Ndiyabulisa bazali, ndibulisa kumntu wonke olapha ngegama elihle lenkosi yam uYesu Kristu. Besetshilo kutata, akalibizi eliya ndilithandayo lasemtyantini, ndingunobuntu eliya. Ndathiwe emacwerheni kwathiwa ndingunobuntu. Ndizawuthetha ngesihlobo sam uNolime. Uyazi uba bendingakwazi uba ngumantlanu kule 20 years ihamba kunye. Ubondazi uba ngumazotsha, I doubt very much andazi. Wow, kukho ndiyohlulahlula ndithi kukho utshomi, ndithi kukho my friend, ndithi kukho isihlobo. uNolime ndimbiza isihlobo ngoba singene kunye ezincingweni, ngoba besithi 20 sizi-twins, ngoba beyigqiba nge-19 thina siyigqibe nge-8 same month. Notshakaza kwethu sitshakaze ngexesha elinye, besingoomakoti abafaniselayo nayo tuti nangepere yesihlangu. Yayingathi singoonodoli omakoti beGuy Fawkes because basibona ababhuti sibancinci. Kodwa into endithanda uyithetha nendithanda ukubulela uThixo ngayo kukuba asazi sisesezizalweni sooma bethu, kukuba asithande asenyule,
ngoba utsho ezwini lakhe uthi ndinazi nisesezizalweni. Uyazi ukuthi igolide iphuma kumgqubagqubane womhlaba, ingacaci le nto iyiyo, kodwa as uba iphuma iyokwenziwa iphuma iblanka. That's what God did ebomini waba bantu. If you can look kwi-backgrounds zethu, you don't see much, but apha kuthi ubona uzuko likaThixo. Lo tata uphezulu uhambe nathi, xa ndisithi nathi ndifaka nani, bekungekho kuhle. Kwakubakho amatyeri ndithi tshomi yam umaneja njani, ngoba mna uba bendinguwe ngekudala ndazivasa izandla ndayawachitha loo manzi, ndathi ibalekile le tyiphu, kodwa wena you stand. Wama kunjalo, wamthemba uThixo, wathi ume kwi-grounds ezishake, but wena you stand tall. Ungumntu xa excited ongxolayo ke kakhulu, but xa se-serious ezawuthetha into eserious engumama, liyehla izwi lakhe. Umvethethele ezantsi ukuba uhlile. Xa once lehla izwi lakhe ndiyayazi uba uyabona ke ngoku usukile ungene kwenye iplatform, mandimmamelisise ke ngoku. Umncinci kum kakhulu, kodwa le nto sisithi nomyeni wam, we've learned a lot from them through ii-challenges zabo. Uthixo uyakwazi ukwenza i-guinea pig, sorry to use that word, akwenza i-guinea pig ube nguwo wehlelwa zizinto enemission anayo uThixo. Kukho aba bantu that needs to see something from you guys. uThixo has put uniyekela. uThixo kangumenzi wobubi ebantwini, but uyayiyeka into yehle kube nenjongo yakhe yena ngobomi benu. Wenzile kwenziwa yeka kwenzeka kuni, but akhange nibe destroyed. Instead abantu abafana nathi bafundile, bama baqina, bathi in spite of everything God remains faithful. Yabona la ngoma ithi undithathe la ndingelutho, sithathwe la singelutho. Today singabantu, we are too beautiful. God has been there, God has been faithful. Ndiye ndithi xa ndithetha ndithi umntu uThixo akekho, he better think again, because umna I'm a living testimony yobukho bukaThixo ezimpilweni zethu. Nazi ezinye zise-mission field. And you know what, uThixo soza kususa yokubeka eBlue Water Bay, uza kubeka apha kule ndawo kumgqubagqubane, because he wants to teach abantu ilesson ngawe. But into endiyithandileyo nimile, ndiye ndithi ke every day ndithi iduty yethu ezomama ukuthandaza, sithandazele utata wethu. You know abatata basithatha basizise emakhayeni abo, sifike sitshintshwe izibongo, asiwazi naba bantu bakamakwabo. Uyayazi ke xa usenziwa laa nto, ufike emzini, ufike lo mntu uze ngaye emile lithango lakho, angabi lithango lecingo, angabi lithango leplanga, abe lithango lezitena. Lo bhuti ube lithango lakho ezintweni zonke. Bekuthi xa kusitsho izaqhwithi ame lo tata athi ndethu unkosikazi wam. I think yenye into ekunike i-courage into yoba womelele ube namhlanje nithi sigqibe 20 years. Tata ndiyabulela, ngoba awanelanga to build your own marriage. Uncedile nam kowam, uThixo undincede wandinika wena wasisibonelo kulo tata usecam kwam. Ndiyambulela uThixo, Nkosini bazali. Utata akafuna uthi amen. Tata yithi amen. Masimbulele ke umama kunye notata Nkewu abahambe kwakunye nale couple, this beautiful couple.